Икешулманың алында үсшул алысында сөпсап шығжан орынар иділгінір. Анда темір сапшақтыр тұрғызылғанар. Пышықтыр хостра Аэросити компания манды шил парғын кір пұқсақты неделді пырғати сығаржан. Пастағы тұста ол тоғыз шақсы иділгін пұлзы, амды саңай пасқа сайрынзар айлан пара бұсқан. Машиналар тұзында келбіні біскінір. Алзар шетсілерде сөпсап тәшетірі апарбинжалар. Сапшақтырдылы шилғаннын салып алшалар, анын пасқызын шитартпин пара бұсшалар. Сюпсап сури ам угада арсам на сурок больше пистон ал чувенде асх саймаганда пистон урни место совещание полган аэростина представителей полган архада и ал чуптердан пастара хада пержибки ам да щиткалих сюпс бдиирчицы гюрчи площадкаларды тыкыу площадкаларында хайзюн сөпсап анда хаптарда шатчы біздің андагы сурух пухсах шыл шаткан орынар ал шөбүнүн колунда саналчылар закон хостро улар пуашыктарны иптик база арык тударга керектир ше штатка дворник алжаң оңдой шогул аныңар пус күзүнүн путоксты апарырга келишиши. Мының басқа екі жыл арызына пұқсақ түкшін сапшақтар иргіленіп талалшылар, тегілектері отылшылар. Оларына нашылырғы әдек ақша бюджетке салыл бенже. Алтасындағы сыратырны арығылырғы шылсай региондағы операторның алынжы шөптезік едіргі келсіше. Ерткін шыл сөпсіпті бірлі қати сығарыр үшін ал шөбі 40 мың салқой персалған. Олсин ақша үзай қара тоза шартқы күшеткін үшін төлелші. Аныңар қары намырха күн сөктірзер сұқшатқын кізлерге постың соның бұқсы қартыспасқа пазапос жонның кейбірлеріні тудынарға шөп берілші. Едек туған шағын арышатқан шерлерді пелін иділгін өгінік шахаяқтарының орнына сыбы салаларын саларға. Пастағыларын ши тартпазы анда мұнда шайылшылар, ширіні пұртақтапшылар, қалған жылары шир шаянға әде үрік ағылбен жалар. Паза Санпин хостера шылық тұсты шай ғызын шасқы күскізін шылық күнерді сөпсіпті соткада пырғатып сығарға керектір. Біздің неделеді пырғатып келіп әршелдер, а техникалар ұтыл бірзі іштір салшелдер. Ол іштір салшелдер тұс аразына сөпсіп шыл бірші, аңызын олыра парбен желер, ол үді күйілші. Аның арамында сұрыл асық, іше мен сағаншым ақшылы түліп шепстіп, оларға ол пылшатқа дайбыран түзірігі жарыбы зоқ. Ал шөбінің ұстық баста апус ұрықжа үркі үлгілер зір айлын заларда сағам керек алыс ханай пілдірбейін жі. Аэросити компанияна пасқа операторға алыстырыбы зір сұрық әдек аз қалған. Надежда Баргаякова, Леонид Карачаков, Хабарларға.